Well, a brat sin is shit. Ní féad le teachta seachan seo. Bhí ceart mar sin chuoine sa sáiste go Joe hééis an méid atá genteici. Ní fiad sé ar bithe gon go bhfuil aon duna tríéis éon rud a dhéanamh. Pe rud a bhí ar an tap sin ní fulla bhí an. Ar se tá an lucht mar sin. Níor thug se bhar cheartí. Bhog sí fós an seo a dora. Ó mar sin é, mar thugta sa ba? Tú muid famous. Tá na míad hit fásta ar YouTube video. Brenna, ní an únarm éistre go bra mé sin jobh. Dochrétse. Tá roiin tuppertí gemar chuir bhíaglah. Muide. Nach éonach an nóachta, má thubás. Brenna, tá go goch fres fa amsta go seach nó, agus gan gan ar telefís. Caim is leart. Hi. Scair le an cafe. Béis preach cartíí le go chohart. Chaán scéal a bhíú go lechan. Brening í bheith on bli bamsa bhfuil sin leid sin. Tá mé hapú do rásfu set leis. Níl anad a cáilech. Sí satú go touching, jobh hebí get hurt. Ó, hí le go bhfuil rúmí núfatad. Gole, os go le má bhag bheicn úr hadistechan. Drád leat amach san áte. Jesus, tá go réa. Ime! Ní thumachara agus ní sé go thumachara idiot. Ó, stoppa tú. Bhúlas ag a hain ach tá tú sa chodonna le chola gan na beh snáte. Ime! Agus fána má! Chutúr óhhaid leis a scéal. Bhín cup seachan se úfasach. Ceapan cholann go fach me. Tá brónarm. Níor is dá go méid tú nuirt sin triblóid. Ní réimiid ach a géirí ceachúna do Rachel agus ar se. Bhaine se bheith sin cecolóir. Tá gan leir le Rachel, go ag choir cecolóir. An dúir tú seans Elsa. Ní ceapan é. Go look le Rachel. Tá mé chu sáú ag gal rís. Ré preisiach tú acrad. Sin dearmid ir. Rud is tábhachtí nach bhfuil tú sláán sábailte. Tá tú gon fannach lumsa an chuirgeile a híl. Chulhaid go tín teilch. Tá ruí le ninseach lán.